Naš Jamajčan Shamar Nicholson. Tudi naš Jamajčan Shamar Nicholson. Bom kar ostal pa Shamarju. Moje Dan Lazarović. Bom kar sebe izpostavil. Slobodan Vuk. To so pa kakšni mladi, ne vem, recimo Blaž Urh. Recimo Žan Žužek. Mezda Čerin. Amedej Vetrih. Dejan Milić, 100%. Naš fizioterapevt Riki. No, najraje spi. Bom rekel kar Žan Žužek. Darjo Melnar. Tilen Kamenčič. Naš Logi.